你無讀書啊？Libur啊？Libur多久？2 minggu。幾時libur啊？Libur都無錢。David Yong，恁早呢啊？你libur都無錢啊，去上kampung無去。啊，伯公啊，有錢个嘛，你呢？無人啊，biasa禮拜貓定忒个。David Yong係得啥个樣？你愛give𠊎Facebook，你愛錢來，無？講。佢今日佢用這今日嘛，佢libur了。Iya，今日佢libur。佢libur个anggaran kan還有咯。係無呐？愛分佢分夠你哦。愛喊ibu著你了，pakai jerigen beli minyak，把該緊人兜慢慢無selamat，哦，該咩？該𠊎lagi𠊎差無多加油錢啊，𠊎無看𠊎差不多做條video，𠊎無帶，無加油錢啊。我買去買咯，買又放出來，因為摩托車，該摩托車都無油啊。熱腸，你个笑買熱腸啦，會燒个啦。盡燒啊，行尾哩啦，買落，佢坐落盡得个啦，會燒个行尾呀，落，佢熱頭，因為佢熱頭啦，會辣个啦呀，因啦，恁辣啊，佢一坐到啊，來，買个啥？你食，買啊食。會燒个啦，因為熱頭樣樣个啦，你看熱頭啦。啊。𠊎乜自己个嘛，你去打電話kan？𠊎講毋會啊，你轉去呢，阿妹無啥點煮做轉來kan？啊，毋會鬧啊。你啊，𠊎个未曉放啦。𠊎个啥物曉放，恁多隻，恁多，恁多電工啊。你恁大用啦，你骨碌个燒，你骨碌个，應該熱頭幾多辣你啊。咦，人長了，做做會長會再死，你也看到啦，來來啊，呀啊，你也看到啊，樣樣辣到个熱頭，你也看到啊，落到屋下肚裡去，你也看到啊，呀那啊，也辣，呀那，哎，你試啊，該你試，會無用開誒。 愛用我炒，愛夾開呢。 Selamat pagi sayangku, hi ta chang oi sayangku pagi. Shit fona sayangku, shit fona hi jo sheo. Ofet mian ni udah dapat 10 orang. Bani. 1 liter sini berapa ko? Biasa ban 3 ton. Ban ko ton boy biasa standar. Kamu ho panik, Suyanto katanya gak panik, tapi minta-minta minyak sama saya. Oh, kan motor kamu ye, kami lap yip tiri yip lo. Jang yuat mi ganteng oh, wah. 1 liter berapa ko? Ban 3 eh. Biasa rambutmu ban-ban yu cho. Chang chen lia sangko sabu nyi dah. Lia lia kawan, ham itu sa panik ini ya. Sekarang ambil contoh aja, ambil contoh yang simpel lah lia, seperti LPG kan, ka gas ah. Ka gas lia已經鬧哩了啊，鬧哩講幾多年頭啊來了。𠊎想5、6、7年以後鬧哩頭來selalu LPG akan jadi langka, LPG akan jadi langka. Buktinya sampai sekarang pun毋會。𠊎拜託有藥無bensin啊，bensin無有啊，你愛用你來減啊，1 liter 2 liter分你放定啊，耶。你就愛用到，𠊎差不多買了，分人討少少啊。看到朋友家送車，愛買一日分佢，日忒忒去啊。啊，該一隻阿細，𠊎行過人都走骨頭，無有，有打錢來啊，有日分佢入忒啊。阿細啊，阿細走去阿蓮樣問題啊。無有啊，你看个post裡啊，打錢𠊎tolong啊，拜託無有啊，愛買有合金買來減2 liter，送下分你，差不多𠊎買个簡單。分人分少少啊，Anet、阿富、Martin。你兜人咧看老生，你兜Facebook啊，kawan，看你兜咧搞FB Pro人咧，rata-rata咧，今仔愛減了，減咧个momen咧，今仔愛ditambah-tambahin个kata-kata，無恁凶，乜都恁凶。買背包。看你video di grup kocak banget ko. Sit mai pai to. Sit, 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 sit itu啊。頭家湯。有做過拜到七里灣，毋係講有做，該biasa。你辦你幾多咪知？你pakai pemikiran yang paling goblok就好啊，paling goblok咧，無用个真正个腦屎想啊，用个最goblok个啊。這个世界上，假如係無天有好買啊，係無有啊。Apa kata dunia，該亂笑，該kiamat。你知bikin masyarakat，恁个panik會隻麼貨，該隻貨噶，上這post佢啊。Sugianto阿生，老婆都是恁久來來去咯。我對話喊佢一盤白飯來好啊。阿偉入來了。Bang阿偉了，零零五米pagi，拜託姐姐還係啊，姐姐乜愛有juga拜託buat pulang好啊。Kulut啊，kulut啊。叫Sapani啊，你買啊？Oleh kita Sapani到咧，買你咧，買你去轉來又幫，幫你个又去antri啊，買鬧熱啦。Kedua，該kios無買，該kios佢乜人不去撿个人買啦，karena你啊，kan lagi isu先無panik啊。佢哋你買到咧，你排到緊，佢乜驚你無來買。啊，jadi愛買佢無分你入，佢乜个有事个入咯。該算毋會搶咯，你bayangin aja咧，kota Singkawang啊，佢个人數有幾多，幾多百千人嘛？啊，佢个antrian正幾多長啦，該會算會算會啦。用一大路係，見該路係啊，該都毋會啊。我哋入有生幾多儕啊？兩儕。啊，香港一隻是。Yang panen oknum-oknum FB Pro係哇？該搞个FB Pro對話是，該無恁凶咧。佢帶isu都凶凶啊，播佢个video當然个share啊。啊，你兜儕看Facebook也係電視，𠊎乜講啊，你Facebook好呢，看个事咧，71%一樣好呢相信啊，1%啊咧，該99.999个人無呢相信啊。Iya。Kalau像你兜人風聲个人咧，佢post咧，bukan membantu來mencegah supaya毋會panik kan。啊，tapi佢呢tambah-tambahin，樣呢，coba自家來了解人哈。啊，像你啊，老拜託樣啊，了解你兜儕，自家ambil contoh，像該LPG就好啊，該gas啊，該gas從哪裡到叫愛講啊langka，到年啊五六年以往。該會至五六年，到尾sampai到今晡日毋會啦。拜託老闆，猛猛轉先，零零五，猛猛出。Pakai motor listrik aja，拜託哦，毋會，aman，你不用聽啦，該鬧啊鬧啊，幾日啲啊。該會bosan个東西嘛，你去曬啊，該路會等啊个。你曬了。可能上一身𠊎食無香，蠻乾咯。今日堵到啊？哎喲，哎喲，今日過半日禮拜啊！𠊎集來包燒啊！𠊎無家無業，𠊎無pusing啊。等佢使去鬧啊，你亂來，該酒去買，該酒去別鬧啦。該你想點去用了啦，會錢个啊。老闆分數嘛拿了。因為像有牛，因為恁樣相信𠊎，相信𠊎頭。咩啊？Jakarta aman ko. Jakarta aman to. 係吧？你鬧个咧，特別三九樣个古打。上山个位的，位有哪个嘛？你是當應該上山來啊，新當來啊，古都四包來啊，𠊎問佢買，毋買都啥个biasa樣。這你鬧个三九樣个，一度啊，大家沒有？古打。Iya. Pagi ko pagi, Wijaya Kusuma. Semuanya hoak di Indonesia, BBM aman. Tidak perlu panas-panas antri. Kan Wijaya Kusuma kan mesti aman nah. Kan mesti aman nah, tapi cuma nah, cuma ham di tengin masyarakat panik dia. Panik驚無油好入，驚無油入，隻隻來相信antri。Antri你買你油，轉來又放忒，該放你油去antri樣个nah。你乜知，恁多人家cari kesempatan恁樣賺鐳哈。Gak ada bensin mau ho jual sayur mau antrian panjang lalu係吧？該乜antrian啦。啊，有入無加你殺入，入你去放出來，該一隻50入，50入出來又放啊，這你乜來乜來，該人都派鬧忒哇。Ewa, iya, sebagian orang antrian itu rata-rata orang panik. Hello，早安，好久不見，係吧？無嘛有live哦，bosan啊。啊，佢無飛買買放得出來，別別敢無加去啊，敢無加無機會人來知啊。Entah sampai kapan baru lewat, eh,無下放一个3日啊。加3日啊，加3日，有啥無散了，放起來。有。3日啊。你講𠊎新港warga Singkawang Timur會無？𠊎新港warga Singkawang Timur無亂个啊，無咩好了啊，udah selesai。毋會突然來去買去排油啊。該像該去排油，該係毋係講分itu masyarakat setempat啦，rata-rata別堂來無？其實毋係warga setempat哇，rata-rata人人來啊。Cilegon aman ko, bensin banyak hebat, lopai jangan live terus nanti 會輸哦，大位。今到開始講客呢，今到開始講客呢。Ujung-ujung yang anti itu bikin harga BBM yang naik aja, he. Mau pusing ke, mau panik ke, biarin ah, ha. 3 bulan ha, eh. Kau會輸anti，佢會輸佢个陳鴻珍到啊，佢話真多人suka佢影相咯。𠊎看到佢娘娘，隻隻望佢，今日樣反正就毋敢望佢啊。佢毋敢望佢，係毋係驚佢吧？驚講借鐳哦，因為啲，佢已經鎖緊啦啦。Menghilang師傅，喂。Santai咯，毋係，santai，santai，santai，sambil tafap lah. Boleh, buat. Menghilang bagi minyak，好啊，來撿啊，來撿啊，kulut dia，放起來，也有兩就撿了。𠊎一摩托加一半，啊，加一半加分人个話，𠊎差不多包咩个，該撿到分人分忒話，分四儕人分忒話，買阿富、馬丁、阿捏，來隻咩名了个，阿四。該咩？佢去排油啊，去對啊，無油啊。去排你，買放出來，你無加呀。喂，你跟哪個來？是話，係話，你排過朝啊，朝啊，你想12點樣去排毋會鬧，排灰宿舍，無灰宿舍下个。你心裡个，撇背樣个樣去，樣个樣去。老擺jangan kasih灰宿，老kasih mubah ya nanti灰宿ngabuk biasa來鋪啊。Kalau阿亮yang jual bakmi, saya kau好吧？好啊，𠊎分享兩日得你，你个點啊？特別阿玲，你還該變無？該佢該賣鹽麵啊，該貨啊，你咪得買人个麵店銷去。你一去來檢驗一去得無啊？該無去辦旅遊無義無分咯。係排無價過猛啊，排無價。我都fit得分到啊，無價毋會啊。該啥物啊，𠊎差不多你坐定今日打電話，今天暗𠊎一百四啊，你今日兩三日了咧。還講你轉來你行啊，你打遊戲轉，然後去變無人無人，然後想想講幾兩的，𠊎騙你嘛，你想想十兩的啊。 無，搞想十兩。 阮20零兩。特別像點鐘啊？ 兩個點鐘就。 哦。哎。Jakarta aman pai hai, Jakarta aman pai. Taruh tempat koko apoi saya, apoi, asa apoi. Taruh tempat koko apoi aja. Mo, 天佑無答應放危險。你愛个你打電話aja，你message𠊎去，就benar-benar你butuh到你打電話，放電話。兩日得有哪，毋係鐳个gratis个啊。買你買接出來，敢若買了，剛剛去按價啦。食下，bensin masih lancar無lancar，cuma過慢个你把按鬧熱啊，lancar kok。該Pertamax愛有啊。 Pertamax有，cuma自家無好落，電腦較無價。啊。自家電較無價ngantri啊。 Ya, Pertamax乜有啊，Pertamax Turbo乜有啊。 Turbo apa isi ngantri nah？ 你就講啊。 哎，你Pertamax啊，你看較無好落，電腦較無價。 Cuma無變啊，像你這三足公，你就會貪便宜咯。 Saya kan Pertamax kat Pertalite, kan? Iya. Di sini saya ngantri juga了。 有鐳三明一貴有了，無，今日等个subsidi呢，變到毋係macet哇。該無加做到一日八打咧。Santo aku想買，拜託kasih 1 liter來等你問吼。你sementara你啊，你著摩托車，你毋準你Pertalite啊，佢都毋會macet哇。Kalau LPG 3 kilo taruh di luar rumah kurang enak, kurang aman. Hah? 喂，你个咩去拍啦？ 哎， 工人幾隻誒？ 大工人啊。慢工一排。你工人咩啦？走走。你个工人都會扎扎走，𠊎个工人都幾多幾先來講，𠊎落，𠊎落啊，像你啊，幾隻幾先來跟你講𠊎落啊。 你用得你落，你用得講分𠊎啊？ 𠊎咪講啊，工人个東西自家恁樣講出來。Kalau工人講你隻工人用得，別佢用人佢都毋使做事咯，毋使食咯。啊，意思佢隻工人啊，係愛做事過五千，該佢咪分過少咯。毋好講哦，你愛做，𠊎就毋會別佢，你愛做事，三個五年，加三咩，毋使愛全食了。 做咩講啊？工人个嘢啦，你講愛朋友朋友啊？ 你而家講騙人啊？ 你恁多啊，就你應該喊人用㗎，老拜託啊！ 毋要㗎，像个要買个招啊！ 你話這個麼字啊？你來來啊！你真個話，你無錢都要，你來好用啊？然後3000打電話分𠊎啊，啊，無老拜託，你朋友要用啊？你用你咯，你這錢要呀？3000打電話買用。 我差不多你用是真錢个啊！𠊎來做你video，你也拍得有。你呢啲拍得有去啊？拍得有permit毋使去啊？Karena kan ini set milik saya warga，該別堂來拍啊，別堂來啊。該下呢目鏡打搭分𠊎拗忒个，一上一下。係話，David个jadi𠊎望見你愛打開來，無係望毋到啊！𠊎這目鏡你望近呢啊。Pertama turbo tetap anti，拜託，tapi毋會叫。𠊎差不多分人分忒話，就Martin、阿Nep、阿富、阿細。分該四隻頭个啊。我剛剛有無到該。啊，無講你話入了。這是啊。哎，不要你拍無該，也分人150啊。分佢啊，你同佢拍啊，自家咩itu啦，準喊人做事了，自家懶尸拍事。𠊎拍無fit 1萬噸啊，差不多拍2萬噸啊，分佢拍啊。啊？用jasa了，分人jasa去拍，所以分人拍無該咩150啊。自家笑。佢咩人家佢做事。啊，𠊎你總差你也新个出來五條了。你都，你講啊，也接毋出，你講當啦。你隻燈啊？Iya。Pagi deh, pagi Singkawang aman ya kok, Akim aman. 阿青康，Salken ya, Salken講salam kenal ya. Aman，放電來Singkawang aman kawan。你都煞無點看該Facebook該post咧post該啊，該無樣哎。該Facebook你別得搞FB Pro，人rata-rata當post該isu-isu ya。Kalau佢無buat hoak咧，佢个konten該無人家看，無人家share啊，你了。你咪講啊，自家好搞HP，或者𠊎sering講了不啊？自家好搞HP咧，tapi無分HP搞啊。有咩講咯？無分HP搞，該HP該kata-kata該cerita咧，該video，這下呢100%正好，哪會相信啊？該99,9999999，佢無相信啊！這100%正好，哪會相信啊？Termasuk𠊎juga，你乜無哪會相信。咁無啊，你無看到啦，你看該新聞報了啊咧，啊，像TVRI、RCTI、RCTV，係啊，TV One，啊，該報berita報了，啊，該mungkin啊咧，會還有60-70%會terjadi。Kalau該HP該日報，該日報，該全部都M啦，好啊，好啊，哎呀。佢兜全部乜都裡底isu-isu，報該个咩konten kalkulator, viral harap該个咩，FB報yang gaji nggak seberapa ya。呀，無，但係佢專門佢做事咧。啊，自家還沒喊人哋派咯，專門佢鐳咯，毋係。自家加數啊，加意思你知多年咯。無加，無加，特別今晡日還有啦。 買得咁貴啦，3萬啊，加得一下。 真來𠊎無時間辦得。像𠊎加數𠊎少六七年有咧，啊，用意思咧，selalu jadi langka，jadi langka。到今晡日都還有，𠊎个屋下个搬到放羽球个。 你識講？ 無產氣，該晡日搬到愛放兩隻个，一手一買，一手一買啊。 如果个賣出羽球啊？ 啊。 啊，你10年个10年哦。 你識講？ 𠊎報个間， 毋好，𠊎自家學搞Facebook，無分Facebook搞啦，無來相信。阿平，阿平，jadi gimana？拜託kios線bensin，哦，毋曉，該kios咧，sementara佢搭毋免分佢入。佢在這裡間去入咧，佢搭搭毋免啊。你用開kios啊咧，佢搭搭毋免分你入啊，有班人講到，你買到咧，佢驚你無來買啊，來stock去放去啊，樣啦，呀。啊，makanya佢毋免分你入，恁樣過強勢。拜託你會恁早賠了，係話恁久無賠哦。佢搭毋免分你入這裡間啦。𠊎賠𠊎个生頭番賠好來。青春會banyak kasih budi tanduk。無講你無到街个。你看啊，𠊎這煞地門，這煞生活，你兜玩家咧，santai，santai啊，會講亂咧，亂家，無亂無家，咧咧家家。𠊎等你等玩家人咧，係講地門个玩家咧，rata-rata咧，亂買咧，亂驚無事好做。咧驚無鐳好買米啊，你知哦，該等來亂。啊，佢驚無飯好食个啊，驚無事好做个，無驚買啊，用幾多錢啊？Santai，santai，你看啊，會講會亂咧，亂家。𠊎昨日下晡頭遇到盡多个半路半路个朋友啊，無到家，無到家。Makanya佢自家搣macet忒了，佢幫你去排，幫你去排啊。啊。 本來你有啥本事咧？係咯喂。 Bang Ato，愛借問一下，你个konten FB cuman 1%。你講，欸，Bang，𠊎个也會有啦，𠊎會harap FB整了，整了，你看𠊎有做konten無？𠊎个Facebook咧賣東西，啊，人pesanan post落去，你看有做konten無？啊，paling想做上條video lucu-lucu樣啦。𠊎个pemikiran咧，整了咧，𠊎做konten咧，𠊎做去个，𠊎做konten harap搞FB pro，分𠊎做𠊎識咧，𠊎做去个大無？該山頭肚咧，做，摘無？摘好亂手入啊！摘好亂手入，做起7點起咧，摘到朝轉咧，100把，最無100把爾到啊，加50分當里啊！100把好亂手入，摘去鋪頭賣1把賣2000咧，200千落袋了啊！𠊎該做konten。Ada apa mantanku Sofia Chai係無？講生趣boy，係無啦？你係毋係該啲做konten，該啲做電子樣形？𠊎電子都毋係該賣个咧。𠊎已經電子裡幾年，你係毋係做電子个毋係哦？就該咩David Jung咩，David Jung啊，有centeng咩，咩，centeng biru對哈？該愛辦鐳咧，你話該50萬鐳啊，也100過千啊。Centeng biru，係無做事，該100過千啊，娘娘會苦情个事。Kalau kiosnya dipastikan harga 12.000 pasti sepi ngantri, percaya ngapa itu? 毋曉，你sementara个kios咧，佢毋曉分佢買，該啥abang ahian。你炒大熱个，佢毋曉分你入，佢驚你入到咧，該你無來買啊，樣啦。有做你講个，真了，你先講，你可以check𠊎Facebook啊，𠊎有做konten無你看佢。Jadi自家曉知吧，咧係konten apa bukan無？像𠊎係賣生理、做生理、promosi啊東西無？𠊎係咩konten無？你乜知你係zaman做生事，selalu tetap愛online个啊。Selalu都愛拿publikasi，該人曉知啊。過幾個月吂，過幾個月，過幾個月吂，過幾個月係啦，過幾個月乜做事過吂，該像樣坐等無乜買搭親9個月啊。荷蘭輸入100 ikat selalu jual habis無老擺，該乜愛有人買。你還拿落itu啊，買哦。Padang店啊，毋係，該nasi Padang樣樣，該荷蘭輸入生叫樣會stop會無貨咯。係荷蘭輸入，𠊎相信無貨啊，坐到煞毋會中啊。Dapat inovasi teknologi motor tapi pakai kencing. 啊，係荷蘭輸入會無貨，𠊎相信。該哪裡還人家全部毋會種荷蘭輸入啊？全部倒來種你兜好，買好果子啊，你兜買好kelapa sawit啊，過來啊，種你兜買好，apokat貴貴貴貴啊。買分好伯，好伯啊，就出嚟咯。你恁會哦，查實ferry，無會哦，bang。隨時有了，有沒有，有落了，隨時而家了。你下zaman了，毋好講需要會哦，bang。Yang penting好下先有事好做，賺你多少鐳了，賺你多少鐳，又分張環保紙，你都dapat syukur了。你會到有買用，你个社會上幾多杯，幾多人會杯哎。Ujung-ujungnya又買東西，該全部驚死啊！ 我買到種internet買好。 你這 買internet啊。 Internet啊。 該無到該，該無該無有啊。 啊，你講啦，無有啊。有你望叔公啊？Alvin，你無去Jakarta jual online，還jual online？叫啥叫𠊎去巴生，還買去買Indomie、kopi粉啊，巴生你去。哎，無喲，𠊎坐轉山橋上做油个呀。好，好伯愛無人荷蘭輸入嘿，當買家私恁樣夾。老擺到，sekarang di Kulut Pak Kung ya, Yanti阿妹係吧？Kulut Pak Kung dia。鋪頭也有。阿芳，你lagi di mana? Kulut阿芳？𠊎去Pak Kung哦，Kulut dia，𠊎去Pak Kung哦。 因為𠊎叫佢來3萬噸啊。快要了，快要開始了啊！ 毋係，santai咯，sabar咯。麼个乜sabar？做事咧咯，啊，你兜實經點樣啱啱無搞無fit腰啊，你啊，啊，你冷腰咪？啊，紅包咯，無到fit腰，無去抽抽正个入，只要抽正到去都去派腰啊。恁燒个kawan啊，會燒个人啊。無油好入就強啊，kawan，這街路了，毋會恁多人啊。無去這街路，咦，敢無fit个掃來掃去，掃來掃去，你兜後生子啊，你兜阿伯个，伊乜得，啊，樣過好啊啦，親切啊咧。親切你看啊。呀？你那邊過來啦？呀？你邊過來啦，快啊！無，毋好啦，別用，愛買東西，愛買飯啊。啊，不用，你莫加呀。毋好啦，愛包飯啊，愛送Gloria呀。啊，樣講啦，辦阿賢來，佢會買萬毋到兩萬四itu啦，mungkin karena還無結个辦結个買哦，jasa啦，你乜得派油，做去派到阿嫲，做去了派到阿嫲，佢一輛摩托車派幾多liter，paling penuh乜35 liter，30。30 liter來講啊，佢會講到1 liter賺到7000銀啊，30 liter 2百1000啊，2百1000啊，佢派萬派萬一落去啊，biasa啦。啊，个萬一个咩買萬七个啊。啊，無自家mampu sa，sebenarnya也係毋會啦，自家你乜知，佢愛有jasa。Kalau你1 liter佢賺到1000盾啊，30 liter賺到3萬盾啊，佢做牌个阿媽啥愛。剛才分人下喊人排油用摩托車，也100仙啊。Sebenarnya kalau自家用走，我是相信毋會啦。佢會賺到200零仙，佢个工行行，佢會做事做工啦。該前日買17000，差不多買15000。毋會啦，係15000盾个，佢樣賺到較多千盾，較3000盾。3000盾佢一輛摩托車佢排到30 liter，正佢9萬盾啊，會毋會？毋會。像你當朝頭先無會了，先你了了，講會了，毋會燒啊。𠊎拿東西放，拿貨先。人家伯公清錢啊！我見鬧要鬧到伯公都還無人啊，真棒。你看到啊？人家伯公有人啊？無人啊，全部穿打啊，下你看到啊？無拿orang。有啊。12點零，12點零。你老公沒買鐮刀？買。你摩托車个裡邊，6193係咪6193？我無fit無fit牌啊。去牌个，該你錢錢沒有騙去牌啊？ 幾多錢啊？ 意思你愛等佢錢了，愛等佢一隻月都錢啊，我這這這鬧了，你沒騙去牌了，無沒買了，你沒騙去牌啦。 牌，你跟你牌啊？啊。我無像今日恁鬧，𠊎牌之前沒有。 啊，該頭有啥了？ 你啊，你一個月撇撇的。 該頭有啥了？你問佢，人家擺做，人家擺開白色啊，無用去牌咯，無蘭西咯，用。Yang berasa mahat, harga 20-an suruh ki antri hewa. Malam mana ni pokok? Mau伯公你啦。伯公都先錢你看啊，差不多禮拜日別使最鬧个，你還錢啊。叫啥無買敢行啊，無油啊。15000在哇，該都毋應該了。Kalau kita saja sa牌轉你買是毋會啦。給有下啊？有下个哈？有下啊？哈？買啊？佢夾夾包夾無四包个啦。毋係風个人送放个落啊。阿明伯你當biasa叫啥檢好啊？啊，你隻都阿芳來biasa接人出坤店个，啊，你隻你乜掉咧，骨碌八一啦。你骨碌八一係先過个堂位啊。 啊，好啊。 這你最靚个了啊。 啊，對啊。 這夾不是夾。 哦，啊，別有。啊。 有吧？啊？幾萬四？ 啊，咩價幾啊？ 有打你嗎？ 無誒。啊，這等你等等，佢首先有問𠊎啊。 係啥？ 啊，還，這用車價錢啊。 哦，你愛用車價錢哈？ 係啊。 在意哈？ 係啊。 𠊎今晡日寄電話分你啊。 無。 我剛來分寄你。𠊎同𠊎寄了。無食酒，你兩日三日，兩日欲食酒。這拜五晡也食了，緊話。今日無食kan？ Bet, dari sini, Bet. Dari sini makannya. 𠊎今日無食酒啊，拜五晡也殺到前日頭个酒殺到日頭了。反正就係該奧利斯殺酒時來哩班，叫班去殺到天光轉啊，老婆一隻又無轉。你這個轉來食咩去？食酒，差不多也就轉來。該了日頭啊，食酒食錯日頭啊。一行啊出，哎，天光。Ewa sama ngai, Ahmed, Silai, banyak, 10 orang ada. Mau, cuma食酒，該santai hobi nggak mau itu lagi. Ini mau kau jauh yang mai. Mau. Jauh ngai mai ya, bang. Ngai bong pai tu hijau thau kong, cuma semenjak ngai terjun di kuntian kan. Ngai bong pai hijau sangin jauh thau kong. Aku suka minum ah. Ngai itu ah, semenjak ngai terjun ke kerja di Pontianak. Tapi malam ini pergi, malam ini masih shot oh. Sampai Pontianak kan, masih shot. Habis shot ni dia, oh, langsung berhenti, tapi bunyi. Mau sang, nyo食酒食日頭了，毋知啊嘛。老味食哩嘛，講該不也ketemu kan？啊，𠊎殺忒刀，𠊎想屋下該不也酒啊，錢好食啊，坐等半路食兩頓啊。食兩頓了，老味捧嘴鼓，你食該兩頓哩啊，嘛你該殺五六頓酒啊，你醉毋醉？ Nah, itu juga ikut kawan tu kan. Ngai punya karyawan karaoke dulu di Rara tu. Habis karaoke di Rara, kira-kira jam 1, masuk Diamond lah. Pulang jam 4 ah. Tapi kita ndak minum, hanya minum itulah. Ngai bini langsung ngamuk satu malam, ndak pulang satu hari, satu malam balik rumah mamaknya. Mereka pikir, kalau kita ke sana selalu ada cewek, Pak. Wah. Cewek sih ada. Iya, cuma kan orang yang bawa. Orang yang bawa. Itu punya orang. Punya orang. Enggak, kalau semua rata-rata istri kita, ya, rata-rata istri pikir gitu. Kalau ke tempat gituan selalu pikirnya bawa cewek gitu, ah. Dengan kawan-kawan kita joget lah di sini. Silai dok malam ndak pulang ah. Bininya pergi cari ah. Bini cari ah, yo笑死啊。該不也怎麼轉你哇？轉你啊，就頂嘛kan？ Sa siang satu hari satu malam ndak pulang, malamnya bini ke rumah. Ke rumah. Juga dulu dia marah-marah di rumah, dia bilang, "Ngai minum di sini, ajak Silai minum di sini." Mana ada, saya bilang. Jam 1 lah telepon lah. Habis itu kan? Saya ngamuk-ngamuk di rumah. Mana ada minum dengan saya, saya bilang. Habis dia bininya pergi cari kan, pulang. Pulang kira balik tidur lah. Mandi sama si Naga sampai pagi ya. Di mana dia? Iya, polisi, polisi kayaknya. Nah, semalam aku tanya dia baru bangun hai baju sampai pagi ya. Ngai pun nggak tahu, Atin nggak kasih tahu. Karena dia kan dicari istrinya, karena besok pagi mau kerja bah dia antar. Ah, kalau kita sih mau sisin bah, pulang subuh pun ndak dicari. Udah tahu, soalnya pergi dengan siapa udah tahu. Imu ah boy, paling kan pondok ai. Tolo kui ah pondok ali, pondok ali wah. Ini lagi ah, Silai ah. Saya punya lopo sih lain lah. Kalau diajak saya punya karyawan kan, mau pergi audisi ke Trikoi ke, mau pergi itu ke apa, Diamond. Dia bilang, "Kalian jaga on." Dia bilang. Ya, dia nggak bisa pulang. 佢老婆乜biasa去啊？ 係嘛？佢biasa audisi。 啊，做麼个佢个菜食這款人呢？佢hobi呢，係hobi啊。像講hobi係過去到做麼像阿伯樣呢？啊，像樣差不多朋友家樣hura-hura樣啦，有頭。 Dulu dia Pasar Baru, dia sering ajak saya karaoke ya. Dia punya lopong, enggak. 你看hobi過了。 Hobi過，tapi像像還會。 啊，像 像啊像啊還會哦，用大日子大日子用還會，用鬧鬧熱。 Kita jangan berpikir, bah. Kita orang pergi diskotik itu jangan kita berpikir negatif, bah. Enggak. Kan sengaja diskotik kan mesti Enggak, belum tentu, hanya suka-suka di tabel aja. Sampai minum, kan? Bawa lagi sampai kasih. Misalnya kalau ada lima, tapi sekarang lian pun lima enam orang lah, topa, liang empat, topa. Yuk beli, bah, beli bir situ. Santai. Biasa kan ada 啊，炒飯無咯，OK啦，kawan。走走走走，無來辦，剛剛HP無電啊，愛去辦理阿叔漢啊。Oke, biasa LC kan ada, muat 200 oh. Expander, Veloz 有無？恁多人問車問車。OK，OK，kawan，你好，kawan，𠊎 HP分，今日𠊎 HP用一隻，恁多人打電啦。拜拜，記得kawan了，莫panik佢了。Santai好啊。